Ta'limul Muta'allim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'i ulumihi fid daraini, amin. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yuhibbul ma'ali al-umuri wa yakrahu safsafaha." Artinya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai sesuatu yang tinggi dan membenci sesuatu yang rendah. Dikatakan oleh seorang penyair, "Janganlah engkau tergesa-gesa ingin mencapai sesuatu, tetapi cobalah terus sambil bersabar, sambil bersabar." Ulit atau ulet itulah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, sesungguhnya Allah Ta'ala itu mencintai akan yang tinggi, perkara yang tinggi, dan membenci, artinya tidak menyukai Allah Ta'ala akan perkara yang rendah. Orang yang menuntut ilmu ini, yaitu adalah selagi orang yang akan ditinggikan oleh Allah Ta'ala. Dan Allah akan mengangkat derajat di antara orang-orang yang beriman, di antara orang-orang yang bertakwa, yaitu dengan diberinya ilmu. Dan ini Al-Quran. Ujar Allah Ta'ala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Selagi akan mengangkat Allah Ta'ala di antara orang-orang yang kamu daripada orang yang beriman, yaitu dengan beberapa derajat, dengan diberi ilmu. Nah, orang-orang yang menuntut ilmu ini, dan itu nanti satu saat Allah akan mengangkat derajat itu. Dan Allah mencintai orang yang tinggi derajatnya. Jadi mafhum logika kita, nggih, kalau kita handak dicintai Allah, kalau kita handak disenangi Allah, nah itu menuntut ilmu. Ujar guru bahari, menuntut ilmunya ngitu nang ai bekitab. Satu lawan guru, nang kedua jar sidin kitab. Kada nang istilahnya nang bepandir wara tu gurunya, kada. Jadi ada kitabnya, kaya tafsir kah, kaya hadis kah, kaya fikih kah, kaya ilmu tasawuf kah, yaitu kitab-kitab akhlak atau disebut dengan ilmu tasawuf. Semuaan itu ada kitabnya. Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun, sidin belajar menuntut ilmu dengan kitab. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, yaitu dengan kitab, yaitu Al-Quran. Nabi nang dituntut sidin dengan Jibril, yaitu adalah Al-Quran. Nah, kita ini pun, kalau kita derajat kita hendak tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhirnya kita menjadi orang yang al-muhibbin, artinya dicintai oleh Allah, yaitu hendaklah kita, pekerjaan kita menuntut ilmu. Nah, menuntut ilmu ini kada nang mesti kita hari-hari, bisa sebulan sekali misalnya, atau istilahnya setengah bulan sekali. Lain kalau orang-orang yang pondokan, orang-orang nang sekolah di pondok, nah itunya hari-hari menuntut ilmu, sekolah. Bahasa orang wahini sekolah. Kalau orang zaman bahari itu belajar menuntut ilmu. Tapi pian sampai wahini pun di Mekah, di Madinah itu masih tradisi sunnah Nabi menuntut ilmu nang dudukan belapak kaini. Nah, ulun semalam alhamdulillah, syukur alhamdulillah, yaitu selama di Madinah kurang lebih 3 hari sempat menuntut ilmu imbah asar lawan antara isya dan maghrib. Nggih, duduk. Imbah asar belajar fikih, nah antara isya lawan maghrib belajar tafsir, yaitu tafsir Jalalain kayaknya tuh. Pas kira-kira sudah habis itu diulangi dari juz pertama surah Al-Baqarah, alif lam. Maka pianlah sekali menuntut ilmu di tanah haram ini, itu sama lawan kita 1000 hari menuntut ilmu di lain. Sembahyang sekali haja kita sembahyang di tanah haram, itu sama kita lawan sembahyang 1000 di hari-hari di tanah lain. Jadi luar biasa orang nang menuntut ilmu di tanah haram ini. Cucuk kaya Datuk Kelampayan, kaya Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani, kaya Syekh Abdus Samad Palimbang, Abdul Wahab Bugis, nang zaman bahari-bahari sampai wayah ini orang-orang nang mengaji ke Makkah itu berkahnya luar biasa. Karena itu pang di tanah yang luar biasa menuntut ilmu. Kada mesti gurunya itu nang Arab, ada jua nang orang kita, ada jua nang orang kita. Nah, ulun semalam tu duduk lawan Syekh Azan Nabawi, itu bahasa Arab sidin, belajar fikih. Semalam tu bebinian kada kawa masuk ke masigit pang. Jika seandainya bubuhan ibu-ibu bebinian nih kawa masuk ke masigit, nah itu lebih baik istilahnya, bah harat itu pian pada sembahyang. Harat itu pada sembahyang, pada nang beribadah mana lain. Ada satu riwayat, Nabi kita Nabi Muhammad masuk ke dalam masjid, melihat dua kelompok. Yang kelompok di sebelah sini dudukan bakuliling. Nya di sana tuh mengaji kada kaya kita kaya ini. Jadi ada tihang. Terus di situ ada kursi. Nah, di situ tuan gurunya duduk. Jadi di bawah ini nah bekelompok gitu, bakuliling. Dan sidin tuh takuliling pang baca anu, belajaran. Nah, kada kaya wadah kita nang ini mudah bebaris kaitu duduk atau di sini di musala atau di majlis wadah kita nih. Jadi Nabi masuk ke dalam masjid, lalu sidin meningau ke kiri dan ke kanan. Nah, nang di sebelah, lupa ulun nang sebelah kiri sebelah kanannya. Ada nang di sebelah sini satu kelompok sumbahyang. Oh, sumbahyang. Banyak assalamualaikum, assalamualaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar, assalamualaikum, assalamualaikum, Allahu Akbar, sumbahyang haja. Terus di kelompok sebelah sini, nah itu dudukan berkelompok mendengarkan, yaitu seorang syekh membaca ilmu. Ada kalanya ilmu fikih, ada kalanya ilmu tauhid, ada kalanya ilmu tasawuf. Nya itu nang artinya pokok moda, pokok daripada segala ilmu, yaitu adalah daripada ilmu fikih, tauhid dan tasawuf. Nah, lalu Nabi setelah melihat dua kelompok itu, Nabi menghampiri kelompok yang dudukan yang berkelompok berhingkah tadi. Duduk di sana. Nah, mendengarkan orang nang belajaran membaca ilmu atau orang-orang yang menuntut ilmu. Artinya, lebih dicintai, lebih disukai Nabi orang yang menuntut ilmu dengan orang yang beribadah. Padahal sama nang ini, istilahnya ia mendapat pahala jua, tapi di sini Nabi lebih suka dan lebih mencintai. Yang beribadah ni pang dicintai Nabi jua, tapi tidak secinta Nabi, tidak sesayang Nabi kepada orang yang menuntut ilmu. Karena apa, Bu? Karena orang yang beribadah ini, apalagi beribadah tanpa ilmunya, artinya kada belajar ilmunya, ilmu ibadahnya itu tadi. Nah, ini bisa pian kada dapat pahala, bahkan ditolak amal ibadahnya itu. Wa kullu man ya'malu bighairi ilmin mardudatun la tuqbalu, la tuqbalu. Setiap orang yang beramal, baik sunat maupun wajib, bighairi ilmin, dengan tanpa dilatarbelakangi ilmu amalnya tadi, nah, itu mardudatun, ditolak. La tuqbalu, tidak diterima. Tapi kalau orang menuntut ilmu, nah, itu, dan inya nanti pada suatu saat ketika beribadah dan dengan ilmunya, dengan ilmunya. Ini, Bu lah, sekalipun kita sudah tuha, Bu ai, sekalipun kita sudah tuha, atau di masa muda kita juga menuntut ilmu itu, nang terutama banar ilmu masalah bersuci, ilmu masalah bebersih-bersih. Nah, ini sangat penting banar. Karena syarat sah ibadah itu, Bu ai, itu suci. Ibadah napa haja, baik sunat maupun wajib, itu syaratnya mendapat pahala. Kalau nya nang wajib sahnya, yaitu tergantung kesuciannya. Nah, ini cara-cara menyucikan. Maka kita baibadah ngini, satu, suci badan, dua, suci pakaian, tiga, suci tempatnya. Ini harus suci. Suci dengan bersih beda, Bu ai. Kalau bersih, belum tentu suci. Kalau suci, pasti bersih. Nah, jadi di rumah, terutama nang dipakai nang ini, nang kedua tempatnya, nang ketiga badannya. Nah, badan kita ngini, yaitu apalagi istilahnya kita mudik keluar, bisa itu kena najis, atau kita sedang qadha hajat. Nah, cara bersucinya, nah, itu cara bersucinya. Terus pakaian kita, nang kayapa kita mensucikannya, mencuci pakaian itu tadi. Nah, atau apalagi misalnya airnya itu nang tidak seperti kaya di sungai, kaya di kolam. Nah, itu cara mencucikannya harus betul-betul istilahnya sesuai dengan minimal kita suci menurut hukum fikih. Itu paling minim sudah. Menurut hukum fikih. Hukum fikih suci itu, nah, suci artinya bersih daripada bau. Kada bau apa, kalau bahasa Jawanya, Bu? Bakas kamih itu bahasa Jawanya apa? Pesing. Nah, bau pesing. Terus warnanya juga tidak ada. Terus rasanya juga tidak ada. Nah, ini menurut hukum fikih yang tiga ini suci sudah. Menurut orang ahli tasawuf dan orang ahli istilahnya tauhid, lain lagi sucinya. Minimal kita suci itu dulu. Nah, jadi setelah itu baru kita beribadah. Anu, semalam itu nah, Bu lah, semalam, Bu, waktu nang kami tulak umrah semalam tuh. Jadi sebelum tulak umrah ni pian belajaran manasik ngitu, ulun luar biasa masalah nang suci ngini. Masalahnya napa? Pacangan tawaf, pacangan berihram. Satu, suci. Dua, niat. Tiga, memakai pakaian. Imbah itu tawaf. Satu, niat. Dua, suci. Tiga, anu, berkeliling. Empat, tujuh keliling. Lima, tertib. Cuma kan nang nomor satu andaknya adalah bersuci, artinya suci. Nah, itu. Jadi ulun luar biasa sampai cara mandi. Siapa tahu padangan di Arab sana junub bemimpi napakah. Lalu keluar air mani sampai mandinya pun itu semalam itu, walaupun dengan waktu yang singkat. Sebujurnya pian lah, belajar masalah manasik haji dan umrah ngini, amun bujur-bujur dikaji di dalam sini, nah, Sabilal Muhtadin nih, kira-kira pian setahun ada. Setahun ada. Kalau bujur-bujur isinya dipelajari secara detail, nang disusun, dikarang oleh Datu Kalampayan ini, babul haji dan umrah, masalah haji dan umrah, itu setahun kada tuntung. Sapa ada semalam tu biar nang istilahnya 8 hari ha belajar nang itu tadi. Nah, terutama masalah suci nang ini. Ini bulah di hotel bubuhan kami. Nah, itu ulun, aduh, ya Allah biha, ya Allah biha. Kenapa? Karena kada bisa menggunakan toilet WC, sampai-sampai banyu ini nah diantan WC. Blober. Banyu blober. Limpas. Kanapa? Inya babasuh nang kaya ngini. Nah, serius. Sadangkan banyunya ngitu sing kaya nang masin Hitachi manyambur nang itu. Takadang-kadang takuy-kuy kene limpat lah. Nah. Blober, maka ngitu banyu bakas bahira bakamih dijajak. Nah, walaupun baudu dijajak, batal udu. Karena kada bisa, nah, kita patuh di batang sing cipui. Itu takana di sana. Makanya ulun semalam tu masalah bersuci itu, ya Allah, pokok kalu. Ngalih ulun menyampaikan. Karena itu nomor satu. Kita beribadat baik nang wajib maupun nang sunat. Tawaf, anu, berihram, itu sesudah isinya niat suci. Tawaf sesudah berniat suci. Sa'i sesudah berniat suci. Tahallul sudah berniat suci. Itu. Kalaunya kadada ilmunya, kada tahunya, dikira biasa aja nang itu. Padahal itu banyu itu kada bisa dijajak dalam keadaan kita bersuci. Dan kita bersuci. Ini mohon maaf bulah, mohon maaf misalnya sehari semalaman, sehari semalaman memakai salawar, napa ngarannya nih? Kalau lalakian apa? Salawar sempak. Kalau babinian apa? Salawar cawat. Handak guring 13 kali bakantut. Bangun guring 12 kali bakantut, berapa? 25 kali. Ini kada kawa dipakai salawar ngini. Bujur kada keluar tahi, cuma bebau. Napa? Minimal kita sucinya ni menurut fikih, suci daripada warna, suci daripada bau, dan suci daripada bandanya. Bujur bandanya kadada, warnanya kadada, tapi baunya, baunya kada kawa dibawa sembahyang nang ini, kada kawa dibawa istilahnya beribadat, kada kawa dibawa, kada kawa. Itu. Suci. Apalagi misalnya, nah, nang kedua semalam tu nalah kaya bejalan. Nang bejalan ka padang burung tu nah hati-hati. Tahi burung banyak. Di kopina tabawa sumbahyang bajunya pulangan. Tuh amunnya kada baapik sama sekali, artinya baihtiyat, diganti itu daripada pakaian nang kaya ka WC jua hati-hati, apalagi urang nang salisil baul. Tahu lah Bu salisil baul, Bu? Salisil baul tu, Bu ai, bakamih kada tiis. Baik bini-bini maupun laki-laki sama itu. Anu, penyebabnya di antaranya kebanyakan duduk dan keletihan nang kuat. Urang nang keletihan bekerja keras nang kuat itu bisa salisil baul, bisa salisil dam, salisil qaih. Urang nang duduk, urang nang kekuatan duduk itu bisa salisil baul, bisa salisil dam, bisa salisil qaih. Artinya keluar darah, keluar nanah bisa. Atau misalnya kamih kada tiis, itu salisil dam. Itu. Nah, nang itu nah. Bahkan sampai-sampai kalau istilahnya di dalam fikih, urang nang selisih dam supaya kada berwas-was nang itu nah. Misalnya bakamih, imbah bakamih sudah bersih, sudah memang rasa kadada, supaya kita kada was-was, salawar tadi diperciki banyu, banyu nang bersih, nang suci. Nah, di salawar tuh. Artinya tuh kalau memang ada, kita yakin bahwasanya itu adalah percikan banyu kita nang bersih tadi. Sampai-sampai nang kaya ngitu, supaya hati kita yakin sucinya, yakin bersihnya. Nah, jadi menuntut ilmunya nang itu, walaupun kita sudah tuha, bisa. Dan itu lebih bagus jua diulang-ulangi, artinya tajdid, memperbaharui ilmu, memperbaharui ilmu fikih. Nih bab sini kan kita belajar haid, anu, nang anu nih, babinian. Nah, jadi hadis Nabi di sini, "Innallaha yuhibbu ma'aliyal umuri wa yakrahu safsafaha." Artinya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai sesuatu yang tinggi dan membenci sesuatu yang rendah. Dikatakan oleh seorang penyair, "Janganlah engkau tergesa-gesa ingin mencapai sesuatu, tetapi cobalah terus sambil bersabar." Sedangkan orang menuntut ilmu itu entah kapan dan pabila, suatu saat kena diangkat Tuhan. Karena Al-Quran berjanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Bisa buat kita, kada sedikit ini pian, cuman bisa terjadi. Seseorang gawiannya menuntut ilmu, tapi kada kelihatan di dunia jadi guru, kada kelihatan di dunia jadi ustad, kada kelihatan di dunia jadi kiai, kada kelihatan di dunia jadi isinya mubaligh, penceramah dan macam-macam. Cuman kehidupan sehari-hari mencari rezeki, menuntut ilmu, mencari rezeki, menuntut ilmu, mencari rezeki, menuntut ilmu. Sakali meninggal, wafat, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka anu derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Timbul karamatnya dan sampai-sampai diziarahi oleh orang lain. Itu. Kadinya nang isinya menuntut ilmu di dunia, nah, lalu jadi guru, jadi ustad, jadi kiai, kada mesti. Kada mesti. Cuma ya jar guru tadi, bekitab nang ai, bekitab. Amun nang kita kada bekitab, itu mendangar mauidhah haja, mendangar nasihat haja, mendangar papadahan haja ngarannya. Ujar guru bahari bekitab. Karena kesabaran itu ibarat api yang dapat melunakkan tongkat dari besi. Dan dikatakan orang, Abu Hanifah berkata kepada Abu Yusuf, "Engkau memang bodoh, tetapi kebodohan itu dapat engkau usir dengan terus-menerus belajar. Dan jauhilah sifat malas, sebab malas itu sumber keburukan dan kerusakan yang amat besar." Jadilah Abu Hanifah bepandir lawan Abu Yusuf, ini termasuk kawan, tapi jadi peguruan. Ujar Abu Hanifah, engkau memang, caka bahasa kecil, ikam dasar bungul. Tapi jar sidin kabungulan itu kawa diusir dengan apa? Dengan terus-menerus belajar. Sampai akhirnya Abu Yusuf ini menjadi ulama fikih nang alim. Nah, jadi ujar urang Banjar bahari, sabungul-bungulnya amun mau sakulah balajar, mau haja bisa, mau haja pintar, cuma basabar ai, basabar dimamayi sidin. Lesnya napa jar sidin, lesnya? Les tengahnya napa jar sidin? Ayo lesnya napa? Hah, basabar haja ya kalo. Bila ditakuni sidin kada dapat, dimapang tadi dasar kada dapat. Cuma basabar. Ikam kada gampangan amun riwayat almarhum Kai Guru Sekumpul, berapa tahun sidin kada naik sekolah? Almarhum Kai Guru Sekumpul di dalam manakib tu berapa tahun sidin kada naik sekolah? Hah? Karena sidin tugul luar biasa, dan itu sudah ujian lawan sidin, padahal sidin kurang napa pintarnya, kurang napa hafalan sidin, jangankan Jurumiyah, Alfiyah Ibnu Malik itu bepaling hafal sidin. Tapi kada naik ke sekolah. Karena ketekunan sidin terus menerus, kada peduli hujan panas, kada peduli susah sanang, dan kada peduli sakit, menuntut ilmu sidin terus. Dan akhirnya, sebagaimana nang dijanjikan Al-Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Dasar diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun ujar guru lah lagi sekolah dulu, nah ujar sidin, ini ujar sidin pang, nyawa tu nang ai jar sidin sekolah di Martapura. Sebungul-bungulnya nyawa jar sidin sekolah di Martapura ini karena di kampung nyawa alim haja. Itu sidin, sebungul-bungul nyawa nih sekolah di Martapura, kaina nyawa nang ai sidin bulik ke kampung alim haja. Artinya nah, tapakai haja di kampung. Itu kam kalinya disebut Allah yarham. Itu Guru Usup bahari sidin almarhum nang maijazahakan sanad manasik haji dan umrah nang ini. Sidin nang maijazahakan manasik haji dan umrah nang ini. Sidin. Ujar sidin sabungul-bungulnya nyawa nang ai sekolah di Martapura ini, kaina nyawa di sini bulik kampung alim haja. Nah, jadi nyawa di sini jangan kulir sekolah. Jangan kulir. Ini napa? Aur guring ha. Ada nang aur bulik kampung sekolah. Dan jauhilah sifat malas. Ini amun menuntut ilmu, urang nang sekolah. Urang nang kada sekolah menuntut napa? Menuntut rezeki usaha. Jangan. Jangan sampai kulir. Innallaha la yuhibbul battala. Sesungguhnya Allah tidak mencintai, tidak menyukai dengan orang nang kada beisi gawian. Battala nang itu pengangguran. Kada isi gawian. Lagi sekolah, cangkal-cangkal, rajin-rajin. Sudah lulus sekolah, nah, di sini menuntut ilmu rajin cangkal jua, bausaha cangkal jua. Tuh. Bahuma kah, bakabun kah, batarnak kah, badagang kah, itu masing-masing profesi. Walhasil bulah, walhasil kaya ini, jangan kulir buai menuntut ilmu. Jangan kulir menuntut ilmu. Pian kana, ya Allah biha, nggih, menyesal kena kalunya sudah di alam barzakh. Amun di sini kadada, kadada menyesal. Tapi bila sudah di alam barzakh, ya Allah, pian berapa kali sehari handak minta bulikakan ke dunia. Itu nang di dalam Al-Quran nih. Ya laitani, napa nang dalam Al-Quran nang itu? Rabbirji'uni. Ya Allah, bulikakan ulun, ya Allah. Bulikakan. An a'mala shalihan tardah, ulun handak baamal nang shalih, yaitu menuntut ilmu. Siang malam minta bulikakan Allah Ta'ala. Ujar Tuhan, ujar Allah Ta'ala, "Kalla innaha," kada jar Tuhan. Itu pandir ikam banar ai, bahasa kitanya tu. Bulikakan ha ka dunia, tatap menuntut dunia jua pulangan. Artinya behimat maurus dunia jua daripada menuntut ilmu. Ya, sekurang-kurangnya kita jangan kulir. Baik pian, nang tuha ini lah hampir nang anum kulirnya. Inggih. Nang tuha ini lebih daripada yang anum kulirnya, Bu. Kalau yang muda-muda itu kulirnya lantaran karena mainan. Adakah di sini kakanakan nih? Nah, kakanakan pian nang jadinya kulir sekolah menuntut ilmu itu karena rami tok tok tok. Sampai nang bepaling-paling dimapa kayaknya membunyikan tok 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 itu sampai nang kaya intinya. Nah, kulir sekolah. Ada bebinian kulir sekolah no kejadian no. Main apa jurang bahari apa bedaku. Nah, ada lelakian kakanakan nih, kakanakan nih kulir banar no. Main kelikir. Itu kan bahari, wahini kadada lagi sudah kelikir nang itu. Wahini kulir. Bejalanan, bereramian. Mohon maaf pula. Ulun bahari mulai lagi nang halus pada Dayat nang ini. Kulir, bahkan kada sekolah. Aur napa? Aur bejual geguduh, aur bejual wadai, bejual cindul, imbah itu bemainan. Imbah lulus SD, kulir jua. Bemainan apa? Ngaran kada dikisahkan mainannya. Imbah itu tahun 90, hanyar sekolah. Itu akibat bemainan jua. Kulir. Nah, orang-orang nang tuha-tuha nang ini, Bu, itu be kulirnya tuh luar biasa. Lebih daripada anak nang sudah nang muda anu kulirnya. Napa? Dengan dunia, Bu. Dengan dunia. Kulir dengan dunia. Apa itu dia? Innama amwalukum wa auladukum. Dunia itu satu harta, dua anak. Satu harta, dua anak. Itu baik, wah, luar biasa membuat kita koler banar. Dan itu karena nang menyebabkan kita di akhirat, jangankan di akhirat sana, di barzakh aja kita sudah menyesal. Rabbirji'uni, handak banar minta bulikakan. Ada nang, "Ya laitani ittakhadhtu fulanan khalila." Asalnya di Quran itulah. "Ya Allah, kenapa ulun dahulu tidak menjadikan seseorang itu khalilan?" Anunya tuh, khalilan tuh kekasih, nah, yaitu sebagai guru ikutan. Lagi di dunia ada guru, kada diumpati. Amun dahulu lah lagi sekolah di Martapura, nang jar sidin, nyawa dangnya jangan tapi jauh lawan paguruan, lawan nyawa jar sidin jangan tapi bakawan nang lain, bakawan lawan paguruan haja. Kawa lah ikam satu kali 24 jam udah sebujur-bujur bakawan lawan guru. Amun di Martapura kawa, imbah bangun sembahyang subuh, imbah bangun subuh, lalu sembahyang subuh, imbah tuntung sembahyang subuh, tulak besepida, belajar mengaji Quran ke Pasar Sajumput, belajar mengaji Quran. Selesai jam 7 lewat seperapat, setengah 8 paling lambat, jam 7 kebiasaan selesai. Bisa jam 7 seperapat, bisa jam setengah 8. Karena napa? Karena disuruh sidin makan. Jadi setengah 8 tuh ke sekolahan. Besepida, ada nang hanyar sampai ke sekolahan memandak sepida bebunyi lonceng. Masuk. Masuk ke sekolahan. Nah, besokan tadi imbah bangun subuh, mengaji lawan guru ja. Masuk ke sekolahan jam 8, sampai jam 10 istirahat lawan guru ja. Masuk pulangan mulai jam setengah 11, sampai jam setengah 12 lawan guru ja. Bulik, sembahyang, makan, kaina mulai jam 3 turun pulang tuh. Atau mulai jam setengah 3 turun pulang. Hah? Ka wadah guru pulang mengaji tuh. Sampai asar, sembahyang asar, mengaji pulang. Bulik imbah asar jam 4, bemasak, makan, kaina jam setengah 6 turun pulang. Lawan guru pulang. Maghrib di keraton sampai isya terus. Nah, jadi ngitu 1 kali 24 jam bakawan lawan guru ja. Kada bakawan lawan lain. Ikam bilanya bakawan lawan nang lain sudah. Sahari haja kita bakawan lawan nang lain, nah, kulir sudah hati kita. Kulir. Ini mohon maaf bulah, pian ngini nah, pian ngini nah, amunnya takawan pian urang nang kada mangaji, kada menuntut ilmu, nang kulir, kulir jua pian. Kulir jua. Duduk misalnya, nah, rami banar bepandir, rami banar bekisah. Nah, bahkan merasa lezat kisah dan pandir ngitu. Nah, akhirnya napa? Kada kepingin lagi nang handak menuntut ilmu nang bejalan. Sama kekanakan. Ikam bilanya bakawan lawan urang nang kada sakulah, bilanya bakawan lawan urang nang kada menuntut ilmu, apalagi bakawan urang nang bereramian, jangan harap lagi deh sekolah merasa nyaman. Sekolah merasa nyaman, bahkan bisa kada sekolah lagi. Jadi kawan, kawan, hati-hati kawan. Bilanya kawan rajin, taumpat jua kita rajin menuntut ilmu. Sebab malas itu sumber keburukan dan kerusakan yang amat besar. Dan Asy-Syaikh Abu Nasir As-Safar Al-Ansari berkata dalam syairnya, "Wahai jiwaku, wahai jiwaku, jangan menunda amal sholih, berbuat baik dan berbuat kebaikan. Semua orang yang berbuat kebaikan akan senang. Sebaliknya, orang yang pemalas berada dalam bencana dan kesialan." Bencana dan kesialan. Syair tersebut semakna dengan perkataan penyusun yang berbunyi, "Wahai jiwaku, tinggalkanlah bermalas-malasan, supaya engkau tidak menatap di dalam kehinaan." Tidak menetap dalam kehinaan. Orang nang malas itu, dan inya akan menjadi hina, baik di mata manusia, lebih-lebih di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kisah menuntut ilmu lah. Amun almarhum Kai Guru Bahari kan sidin nang ngaran urang istilahnya wali, urang wali ini mengumpul ilmu lawan ibadah. Ilmu sidin takumpul dan ibadah sidin takumpul. Nah, ini buah jua sapalih ja pang ni lah. Nggih. Usahakan jua kita jangan koler banar beribadat. Walaupun antara isya lawan magrib balang. Sekalipun antara isya lawan magrib barang buah kita. Jangan sampai lepas, luput daripada beribadah, yaitu nang sunat-sunat. Atau kaya ini sudah, sapaling habis sudah bulah, sapaling habis, sapaling habis amunnya kawa nih, iktikaf di masjid barang. Iktikaf di masjid. Jadi pian lah berangkat anu magrib nih ke masjid. Imbah tuntung sembahyang magrib bajamaah lalu bawirid badoa. Nah, baniat pian, "Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnat lillahi ta'ala." Sah jaku beriktikaf duduk di masjid ini lillahi ta'ala. Nah, jadi berapa lawasnya pian duduk di masjid itu, itu dicatat beribadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam masjid itu. Asal, asal napa? Asal jangan bapandir masalah dunia. Jadi imbahnya, "Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnat lillahi ta'ala," duduk ai, baungut haja. Nggih. Sampai urang adzan. Nah, amunnya nang istilahnya nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnat lillahi ta'ala, sahaja ku duduk iktikaf di masjid ini sunnat lillahi ta'ala. Balum lagi tuntung membaca lillahi ta'ala, anu, sudah katuntung ikam, anu. Sampai urang bank bapandiran haja, bapandir masalah dunia. Kada jadi iktikaf lagi nang itu. Kada jadi iktikaf lagi. Nah, ini jangan kulir bulah. Kita nang tuha ni pian, ni ulun lah. Ulun ni sudah mulai tuha ni, kada mulai tuha lagi, dasar tuha sudah. Huban bahambur, gigi mulai bakurang dah. Itu. Mata pendengaran ni. Itu. Ya, sakurang-kurangnya kita sudah antara isya lawan magrib barang. Cakanya kaya di Martapura nyamannya kalo. Nah, antara isya lawan magrib ni banyak. Kada di sini nang baca burdah, di lain baca maulid. Kada isinya baca maulid, di lain membaca dalail. Nah, ada ja di antara majlis-majlis nang antara isya lawan magrib itu urang nang baibadahan, babacaan. Itu. Ada kita di sini, kadada. Yaitu duduk iktikaf barang di masjid berniat. Aku Aku tidak melihat bagian yang diberikan kepada para pemalas kecuali penyesalan karena gagal meraih cita-cita. Nah, ujar sidin nang pengarang kitab nih, aku tidak melihat bahagian-bahagian urang nang pamalas-pamalas itu kecuali inya mendapat penyesalan di kemudian hari. Dikata orang penderitaan, situ ja dulu lah, di situ ja nah. Kita membaca sedikit Tasabila Muhtadin, mambil berkah Datu Kalampayan. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته بأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 100 berapa? 41 kah? 140? 141 lah. Bermula tuh di bawah. Bermula. Bermula apabila disebutkan yang membezakan itu dengan itlak, maka yang dikehendaki yaitu yang menghimpunkan segala syarat yang terdahulu sebutnya. Masalah apabila melihat perempuan yang baru haid akan darah merah, akan darah merah 15 hari, kemudian maka darah hitam 15 hari, hendaklah ia meninggalkan sembahyang dan puasa di dalam masa 30 hari itu. Ai, bisa lih. Ini perempuan nang mula-mula awal haid. Jadi 15 hari itu darahnya merah, 15 hari darahnya itu hitam. Nah, maka inya disuruh meninggalkan sembahyang selama 30 hari tadi. Hendaklah meninggalkan sembahyang dan puasa dalam masa 30 hari itu. Nah, jadi 30 hari itu inilah pas misalnya karena bulan puasa nih, awal-awal puasa nih Sya'ban nih, kada berapa anu lagi kita bulan Ramadan. Nah, ada misalnya nang anu si apa nih, Ucu nih kah haid misalnya, Cu ai kam. Ini awal bulan puasa kaina. Nah, 15 hari darahnya habang, 15 hari darahnya anu hirang. Nah, jadi sebulan jadinya dah. Nah, sebulan tuh disuruh meninggalakan. Nang nyata dulu kan, nang waktu nang melihat awal 15 hari itu nyata sudah kada wani sembahyang, dikira haid. Imbah itu besambung pulangan. Nah, anu 15 hari, cakanya orang haid kan itulah. Anu kebiasaan misalnya 15 hari sudah paling lambas. Jadi biar nang istilahnya labih nang hari ke-16, nah tatap sembahyang. Anu, sembahyang dianggap darah nang hari nang ke-16 tu dianggap darah anu, darah apa ngarannya nih? Ah, kada ingat lagi, ya Allah ya. Anu, lain darah haid, lain darah nifas napa nih? Mustahadah, darah istihadah. Nah, dianggap istihadah. Nang itu artinya darah penyakit, lalu dibawa sembahyang. Nah, amunnya orang nang awal-awal orang haid itu tadi, jadinya disuruh meninggalkan sembahyang dan puasa. Berapa hari kita nih sudah bulan Sya'ban, Bu? Kalau kada salah mulai hari Rabu lah. Rabu, hari ini leh. Hari ini nah Sya'ban nah. Han, sudah masuk Sya'ban, Bu. Sya'ban, Ramadan. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berilah berkah kami di bulan Sya'ban dan sampaikan kami di bulan Ramadan. Untung, Bu ai, amun sudah tuha, usia lanjut, diberi Allah sampai di bulan Ramadan tu untung. Kada usah pian bulan Ramadan, menemui Sya'ban gin kana. Menemui Sya'ban. Berartilah Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, bisa malam Rabu kana nisfu Sya'ban. Cuman parasa ulun insyaallah bisa malam Selasa pang. Nggih. Senin malam Selasa. Manu Sya'bannya, anu nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban. Nah, kita sembahyangan pulangan, Bu ai, beibadatan di malam nisfu Sya'ban itu. Yaitu tadi antara Isya lawan Maghrib barang kita membaca Yasin tiga kali. Yang pertama, ya Allah, ampunilah segala dosa-dosaku dan segala dosa orang tuaku dan yang lain-lainnya. Nang kedua, ya Allah, panjangkanlah umur aku di dalam taat dan ibadah. Nang ketiga, ya Allah, panjangkanlah umurku dan kayakan hatiku daripada segala makhluk ini. Nah, itu antara Isya lawan Maghrib. Ya, jar ulun tadi, sekurang-kurangnya kita beribadat antara Isya lawan Maghrib barang. Apalagi karena di malam nisfu Sya'ban itu. Cuman sebelum nisfu Sya'ban, Bu lah, Bu, ulun banyak-banyak minta rila banar lawan pian barataan, Bu ai. Kalau sampian istilahnya kadada penyalahnya lawan ulun, karena sampian duduk haja badiam kada sing pandiran. Ada ulun ngini ngoceh haja. Han, jadi kan ini bisa, bisa. Kada sadar tasambati, kada sadar takupat, kada sadar taghibah, dan kada sadar istilahnya bersuara nang kada nyaman di hati urang lain. Itu. Eh, kenapa maka ka situ layau? Hiih. Maka bicara masalah orang haid, maka bicara masalah. Nah, itu kisahnya kan ngini nah. Amunnya pas bulan puasa, jadi awal-awal haid, melihat darah mirah 15 hari, kalinya bersambung pulangan lawan darah habang, lawan darah hitam 15 hari. Nah, maka disuruh meninggalkan sembahyang dan puasa 30 hari. Ini bagi orang-orang nang awal-awal haid. Adapun dalam 15 hari yang pertama, maka dikarena bahwasanya adalah ia mengharap-harap akan putus darahnya. Ada 1 sampai 15, inya mengharapkan darah haid itu putus. Kalau nang inya mengaji dan menuntut ilmu, apalagi tahu alim masalah haid tadi, sekurang-kurang masa orang haid sarianan semalaman, selahdah bisa jua, selambat-lambatnya masa orang haid 15 hari, 15 malam. Nah, ini sudah isinya lebih seminggu, kebiasaan ghalibnya 7 hari. Ini sudah lebih seminggu, bahkan sudah 15 hari, tapi darahnya habang haid itu tadi. Nah, hari ke-16 ada pulang keluar, cuma bukan warna merah, warnanya hitam kecoklat-coklatan, hirang darahnya. Nah, sampai 15 hari jua nang itu, maka inya ni disuruh meninggalkan sembahyang dan puasa 30 hari lawasnya. Nah, ini. Dan adapun di dalam 15 hari yang kedua, maka dikarenakan bahwasanya darah hitam yang dilihatnya itu menyatakan akan bahwasanya darah merah yang dahulu itu darah istihadah, bukan darah haid. Ai, tabalik ngini pulang. Adapun nang istilahnya nang pertama 1 sampai 15 hari, jadi disuruh kada sembahyang, karena berharap darah itu putus. Adapun nang dari 16 sampai ke 30, nah inya maanggap darah nang dahulu itu istihadah dan nang hitam nang ini darah haid. Itulah nang membuat istilahnya disuruh meninggalkan sembahyang dan puasa tadi. Maka jikalau lebih darah hitam itu daripada 15 hari, maka yaitu ketiadaan syarat tamyiz. Tamyiz itu ikam Dabit membedakan. Tamyiz itu ikam Dabit membedakan. Maka ketiadaan syarat membedakan, maka ketiadaan syarat tamyiz membedakan, maka adalah haidnya sehari semalam di permulaan darah merah, dan jadilah permulaan darahnya itu hari yang ke-31, maka hendaklah diqadanya sembahyang dan puasa dalam masa yang lebih daripada qadar haidnya, yaitu 15 hari pada masalah yang pertama dan sehari semalam pada masalah yang kedua. Nah, ini pian nah, ini perlu dipahami lah, perlu dipahami. Pian anu ikam buhan kekanakan yang perhatikan. Nah, inilah 15 hari darah merah, lalu kada sembahyang. Itu alasannya kada sembahyang karena mengharap-harap kalau pina darah ini putus, ampih. Ternyata hari ke-16 sampai hari ke-30 ada pulang darah keluar. Lebih daripada anu, 15 hari, 31 hari ada darah keluar. Nah, maka nang dianggap haid itu sehari semalam aja. Jadi 15 hari mengodok sembahyang dan 15 hari puasa. Jadi dianggap haid semasa-masa lambat haid 15 hari. Jadi dikodok puasa 15 hari, sembahyang 15 hari. Ini kam amunnya kada paham, kada tahu di masalah ini, nah, sama kita meninggalkan hukum sembahyang. Nang menjadi masalah, nang menjadi istilahnya masalah sembahyang itu lawan puasa. Amunnya kada dikodok, lantaran kita kada tahu ilmunya, maka kita termasuk orang yang meninggalkan sembahyang. Sehari semalam aja kita meninggalkan sembahyang, itu sudah luar biasa tuntutan ajab di akhirat. Apalagi kalau sampai 15 hari. Nah, paham lah kanakan? Itu 15 hari darah tuh habang, diharap-harap putusnya haid nih. Nah, itu nang alasan kada sembahyang. Ternyata hari nang ke-16 keluar sampai ke hari 30 darah hirang. Nah, itu nang menyebabkan kada sembahyang. Meninggalkan sembahyang, disuruh meninggalkan, kenapa? Karena nang dahulu itu istihadah, nang ini haid. Ternyata lebih daripada 16, anu, lebih pada 15, jadi 31 hari. Nah, maka sekebiasaan haid itu adalah sehari semalam. Dan paling lambatnya 15 hari. Nah, maka nang masalah pertama, nang 30 hari tadi itu 15 hari mengodok. Masalah kedua lebih pada sehari. Nah, jadi sehari nang ke-31 itu kada, jadi jumlahnya 16 hari mengkodok. Itu. Dan ini bisa terjadi, pian. Maka tiada diperoleh perempuan mustahadah disuruhkan meninggalkan sembahyang dan puasa di dalam masa 31 hari lain. Masa 31 hari. Nah, jadi sedangkan perempuan ini apabila istihadah, inya kada boleh meninggalkan sembahyang dan kada boleh meninggalkan puasa. Nah, itu tadi dianggap istihadah 15 hari, maka wajib inya mengqadha sembahyang tadi 15 hari dan mengqadha puasa 15 hari. Lalu nang labihan sehari daripada 31 hitungannya tadi, nah, dihitung masa haid itu sehari semalam. Jadi dianggap haid nang 31 itu, maka nang diqadha 15 hari. Sedangkan orang istihadah kada wajib meninggalkan sembahyang, kada wajib meninggalkan puasa. Masa 31 hari lain daripada perempuan itu. Adapun mustahadah yang disuruh beradat haid, maka diperoleh yang disuruhkan meninggalkan sembahyang, meninggalkan sembahyang dan puasa di dalam masa 45 hari, seperti bahwa adalah adat haid perempuan itu 15 hari pada permulaan tiap-tiap bulan. Arti maksud tiap-tiap bulan itu, setiap sebulan pasti ada haid. Setiap sebulan pasti ada haid. Nah, ada nang inya mulai dari awal pertama, awal pertama haid 15 hari. Nah, maka inya menghitung 15 hari jua. Selambat-lambatnya gitu. Tiap-tiap bulan. Kemudian maka melihat ia perempuan selain melihat ia pada permulaan lah, melihat ia pada permulaan bulan darah merah 15 hari. Kemudian maka berkekalan darah hitam hingga disuruhkan ia meninggalkan sembahyang dan puasa di dalam 15 hari, di dalam 15 hari. Yang pertama, karena berpegang adat atas adatnya. Artinya kebiasaan. Inya berpegang kebiasaan awal, kebiasaan inya haid 15 hari. Jadi, apabila darah keluar selama 31 hari atau 30 hari, nah, maka 15 hari itu inya wajib mengqadha atau wajib sembahyang. Dan di dalam 15 yang kedua, karena kuat darahnya lagi diharap akan tetap tamyiznya. Dan di dalam 15 hari yang ketiga, karena bahwasanya tinggal kekallah darah hitam. Nyatalah bahwasanya tempat mengembalikan haidnya itu adat jua, kebiasaan maksudnya, bukan tamyiz. Inya kan kini lah, cara isinya membedakan nih. Ada nang isinya menurut kebiasaan, bebinian nih menghitung masa haid menurut kebiasaan seminggu atau 15 hari atau sehari semalam. Ada jua inya anu membedakan haid lawan kada ngini melihat darahnya. Oh, jadinya kebiasaannya bilanya darah haid, anu kaini darahnya sekian hari, apabila istilahnya lain warnanya, oh, jadinya kada darah haid. Bisa di antara bebinian tuh, mudi isinya membedakan antara haid lawan kada. Karena ketiadaan syarat, maka haidnya itu 15 hari pada permulaan bulan. Maka hendaklah diqadhanya sembahyang dan puasa di dalam 15 hari yang kemudian daripada masa adatnya, artinya masa kebiasaannya, dan waktunya dan tiada ia membezakan sifat darah. Nah, inya kada perlu membedakan itu sifat darah nang misalnya warna merah atau hitam atau kecoklat-coklatan. Itu kada membedakan itu. Anu, harinya haja dihitung hari. Pada awal-awal pertama haid itu berapa hari itu. Maka demikianlah ia kepada adat haid. Maka demikianlah ia kepada adat haid. Situ aja pulang lah. Dan jika ada perempuan itu telah beradat haidnya. Situ nang akan datang. Nah, berarti bulah pengajian kita ini kurang lebih sekali Rabu aja sako lagi nih. Rabu akan datang. Rabu dudi itu buai bisa anu lagi sudah kita bulan Sya'ban. Dan ulun sesudah nisfu Sya'ban itu mun kakanakan ngini inya ulangan. Ini di Darussalam sudah mulai ulangan nih, bubuhan nang tingkat kelulusan kelas 4 awaliyah, kelas 3 usto, kelas 3 ulia ulangan nih, ujian nih. Nah, sesudah ini bubuhan nang tingkat kelas 1, kelas 2 sampai kelas 3 awaliyah, kelas 1 sampai kelas 2 usto dan ulia. Nah, mungkin karena habis nisfu Sya'ban kakanakan ni ulangan. Jadi mungkin kita pengajian insyaallah seminggu aja sako lagi nih, Rabu akan datang. Nah, itu mudahan ai panjang umur menemui malam nisfu Sya'ban pulangan kita. Panjang umur menemui malam nisfu Sya'ban pulangan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ورسوله أجمعين. اللهم زدنا علما ولا تنقصنا، رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا، ولا تذهب بركات علومهم عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.